Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon nochi. Nos ta kinan um, na studionan di Sopi Max. Awe ta maart 16. Nos ta un tiki pasá di 6 or. Awe nos di cliente ra tin un otro tema pa boso, tocante di salud mental. Awe nos a bin cu e tema di violencia y salud mental. Y pa cu esaki um, nos a dicidi di invita un fundacion cu ta conoci na Aruba. Mi tin den studio cu mi Maria Carrasquilla di Fundacion Contra Violencia Relacional. Dus awe nos lo bay conversa un tiki mas di esey. Di parti cliëntenraad ami so ta e awe, dus saludos na Joanne y Sandy cu lo ta bezig ta wak. Y um, ban cuminsa. Bon tardi Maria, danki pa acepta e invitacion. Prome cu tur cos. Danki Maureen pa e invitacion. Sigur pa nos ta un honor ta den e programa y sigur nos ta kina nan pa duna eigenlijk informacion tocante di locual cu ta violencia domestico y tambe kico ta e preguntanan cu por bini, kico ta e interes tambe cu nos por duna na nos comunidad. Sí, prome cu tur cos e Fundacion Contra Violencia nos sa cu tawata antes Fundacion pa hende muhernan den dificultad. Sí. Anto esei por ta si Maria por kuminsá na splika e kambio di e nòmber, kiko tur tin su tras. Sigur ku sí. Nos tabata promé fundashon pa hende muher den difikultat, kual fundashon tin aktualmente ta bai hasi bintiseis aña. Nos a kambia e nòmber na binti binti. Esaki tabata en pa diferente motibu. Entre otro, Fundashon a wordo lantá na aña 1995. El a wordo eigenlijk fundá dor di diferente grupo di hende muher, entre otro señora Dora Koolman. Y tin otro hende muhernan den e ramo social, entre otro tambe señora Yvonne Spellen, cual a yuda fundashon y a tuma e posishon di voorzitter te na aña 2016 y el a keda como miembro un aña mas den e bestuur. Pakiko e nomber a cambia? Fundacion pa Hende Muher sigur e ta conoci, pero a ripara eigenlijk cu anos den fundacion y locual cu ta violencia domestico no ta djis pa hende muher. Cualkier persona, sea hende homber, sea hende muher hoben, por pasa den relacionnan abusivo. Dus a base di esey tambe a bin, eigenlijk nos ta traha pa famia, pasobra violencia domestico ta encera famia. Dus ta tin hende homber tambe cu por acerca, anto nan ta menciona e ta pa hende muher so. Of tin personanan ku ta aserká, por ta no ta ègt den un relashon, dus den un parti abusivo, pero por ta tin sierto señalnan ku nan ta kuminsá ripará òf relashon no ta kanando muchu bon, falta di komunikashon, pero e preguntanan ta bin, e ta pa hende muhé so? Anto esei tambe tabata un di e motibonan pakiko eigentlik Fundashon a bin ku eigentlik nos mester kuminsá kambia e nòmber i mirando tambe nos desaroyo. Nos ta brinda servisio eigenlijk i pa hopi tempu nos ta duna servisio na hende hòmber tambe, kual en bèrdat si. Hende hòmber no ta aserká hopi lihé meskos ku hende muhé. Ku hende hòmber ta pasa den abuso? Sigur ku sí. Pero pa aserká òf yega buska ayudo den nos fundashon e ta un tiki ménos. Pero nos kier a hasiel eigenlijk ku e ta e relashon. Personanan ku ta pasa den violensia doméstiko òf relashonnan abusivo por a yega por aserká na nos. Hopi interesante. Entonces ora pa ami tambe mi no ta sa full historia su tras, pero mi ta ta imagina si cu e lo a bay e caminda ey. Paso ta awe mi ta ta conversa cu un colega di mi, anto mi ta bisele si cu e hende hombernan tambe, mi ta papia over di e tema cu nos tin awe den e podcast, anto mi ta bise cu hende hombernan tambe por pasa den un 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 relacion abusivo. Sigur ku si. I ya, e no ta wòrdu poni hopi efo, òf por ta nan no ta sali pafó, pero mi ta sigur ke ta pasa i mi a kere ongeveer ku esei e lo ta ta e motibu. Si, esei ta un di nan. Dus, i, i, i tambe klaro, nos tin ku bai komprondé ku pakiko un hende hòmber no por aserká òf Kiko ta e difikultat ku un hende hòmber ta aserká pa pidi ayudo? I esaki tin di haber na un par di motibu, entre otro nos kultura, kon nos ta wòrdu lantá, den e parti di machismo, ki mishi un hende hòmber ta wòrdu maltratá. Pero esei tambe ta parti di fundashon pa trese e konsientisashon, entre otro, di violensia doméstiko no ta diskriminá. E no ta diskriminá bo género, e no ta diskriminá bo status sosial, e no ta diskriminá di unda bo ta, e no ta diskriminá ken bo ta. Exactly. E por yega na porta di kada un di nos. Awor, un di e promé preguntanan um, a ripará durante e último añanan aki, ban bisa e último sinku, un kresementu òf un bahamentu den violensia doméstiko, e, e E nesesidat pa ayudo a bira mas grandi? Wèl, ami mes tin ta bai hasi nuebe aña na fundashon komo trahadó soshal. Mi ta mira sí un desaroyo, entre otro e personanan ta aserká hopi mas. Mi no por bisa sí ku e violensia doméstiko por a krese òf no. Lokual ku sí den mi den eksperiencia di e trabou mi por mira sí ku hendenan ta vosiverá mas. Ok. Hendenan ta bin dilanti un Mas tiki lihé. mas. Esaki tambe tin di haber na mi ta kere e parti ku nos por papia di djele. Nos ta kibrando e tabú. Tin Hopi sierto bon. kasonan ainda ku ta difísil pa nos kibra un e tabú. Ja. Entre otro di kiko ta pasa den kas ta keda den kas. Esei ta un sosiedat, esei ta un kultura, kreensianan entre otro. Pero si nos social media ta yuda, nos ta papia mas, konsientisashon ku nos por bisa ban kibra e silensio, ban stòp di keda keto, nos tin di papia. Dus esei tambe ta un faktor kual mi ta sinti ku ta yuda hopi mas ku nos por papia di djele. Fundashon tambe ta hopi aktivo ultimo añanan pa en kuanto e konsientisashon. No keda keto. Nos a kuminsá ku sierto testimonionan di hendenan den nos sosiedat, personanan ku por a pasa den diferente tipo di abuso, i esaki tambe a yuda un tiki. Nos por papia mas di djele. Dus esaki tabata un punto ku mi ta mi ta wak ku e ta yuda pa hende por papia mas di djele i ta sali dilanti. Hopi interesante. Mi ta kere tambe definitivamente dor di papia riba sierto topiconan bo ta touch otro hendenan i duna nan e forsa por ta ku nan mester pa por sali i bin papia tambe di nan banda, no? I esei pa mi ta papia erover, no tene miedo, anto sali ifo i eigenlijk pasobra tin biaha e víktimanan mes di abuso tin biaha ta keda ketu pasobra nan ta sinti ku ta nan a hasi algu malo, anto nos ta laga e E violadornan ta kana e for meskos ku nan no a hasi nada. Anto ta yega e momento gewoon ku nos mester ta gewoon honesto i bisa e bèrdat i no tin e miedu. Sigur ku si. Esaki ta un di e karakteristikanan ku un víktima ku ta pasa dor di maltrato tin, no? E miedu. I tin otro faktornan tambe, entre otro mi no ta papia dor di miedu, bergwensa, kiko hendenan lo bisa di mi, Di mi famia, mi famia, nan ta bai husga mi, mi no tin trabou, parti finansiero ta hunga un ròl, mi ta un mama di un, dos, tres òf kuatro yu, kiko mi ta bai hasi mi so i fonan. Dus tin hopi faktornan. I tambe kòrda bon e kultura, nos kreensianan, kon nos a wòrdu e pensamentu un Parti tambe di nos creencia spiritual, religioso. Bo ta casa pa semper, ainda nos tin esei den nos sociedad. Dus tur e factornan ei por tin den diferente caso. Pero p'esey mes ta asina importante pa papia erover. Y nos ta keda den parti di concientisacion. Independientemente di ki ta bo situacion, ki tipo di abuso bo ta pasando, nos creencianan tambe, pero abuso no ta sano. Correcto. No ta aceptabel. Esey ta hiba back na mi un di e prome preguntanan pa cu e topico specific. Kico ya ta bira un abuso? Paso manera nos sa, tin diferente tipo di abuso. Bo tin abusonan cu por ta verbal, bo por tin abuso emocional, bo por tin abuso fisico, cu ta esun di mas, mi ta kere mas pisa. Aunke cu mi ta kere emocional, mental tambe bo tin. Ya kico por wordo considera un abuso Kico eigenlijk is un muher of e homber no mester tolera y bisa cu, hey, esaki ta bayendo den un rumbo di un abuso? Ok, esey ta un bon pregunta. Kico ta pasa cu ora nos ta drenta den un relacion, manera nos ta bisa, tur basora nobo ta bari bon, no ta berdad? Dus, esey semper mi ta bisa, tur basora nobo ta bari super bon, anto era nos ke bari. Tur relacionnan, mayoria, mi ta, pa miho, pa bisa miho, nan ta cuminsa hopi bunita. Nos ta stima otro, nos kier bisa otro nos ta stima otro, e ora nos a cuminsa message, nos a cuminsa tin atencion pa otro. Pero kico ta pasa? Na ki momento nos ta cuminsa ripara? Tin hopi señalnan cu hopi biaha nos no ta mira y den mayorianan di caso di abuso ta un 99% cu nos no ta mira. Of nos ta mira nan pero no, nos ta hustifica nan. Pasobra nos ta cuminsa sinti pa e persona, nos ta cuminsa sinti pero mi gust'é pero toch e ta, ban bisa, mi ta duna un ehempel, yalursi, control. Einan ta señalnan unda ku nos por kuminsá ripará ku por tin señalnan di abuso. Nan ta bisa, sí, pero e ta yalurs, pero e ta e ta pendiente di mi, tòg e ta stima mi. E ta hopi pendiente di mi pasobra ya e no ta gusta pa mi papia òf e no kier pa tal hende papia ku mi pasobra ya e ta stima mi. Kreensianan, pensamentunan ku nos tin. E ta kontrolá mi telefon. Awor aki nan, ya, nos social media ta asina ku ken bo ta chat, ku ken bo ta papia. Na komienso, ok, pero despues nan ta kuminsá, e kontrol ta bira un tiki mas. Anto unda ku nos ta kuminsá sinti ku tin algu kinan, e kontrol ta birando un tiki mas, mi ta kuminsá evitá sali ku mi amiganan, mi ta evitá papia ku hende. Esei ta un parti unda ku nos por kuminsá ripará, unda ku nos ta kuminsá isolá òf e persona ta kuminsá isolá nos. Esei ta un parti, esei ta kuminsá bira e parti di emoshonal, verbal, bo sa. Esei ta kuminsá manera, uh, nos ta kuminsá sinti ku tin algu ku no ta bon, pero e ta stima mi. I e ta oké. Mi kier ta ku e persona. Asina nos ta kuminsá ripará e parti einanan, e parti verbal tambe unda pakiko bo ta bisti di tal manera, dikon bo ta make-up, dikon bo tin ku sali asina, mihó bo kambia bo paña, dikon bo ta papia ku un persona, dikon bo ta kumindá un amigo ku un sunchi. Dus puntonan ku na komienso nos no por mira i nos ta gewoon asta hari di djele i nos ta kere ku esei ta amor. Dus einan ta unda ku nos a siña nos muchanan òf nan a siña nos esei. Dus esei ta partinan di i tambe nos ta trese esakinan dilanti ban rekuminsá rekonosé e señalnan. E parti físiko ta bin diferente manera. Hopi biaha mi ta mi ta skucha durante mi mi gespreknan, pero e no a dal mi, el a djis pusha mi. Un pusha, un kinipí, un ranká di un kabei. Ta kuminsá bira abuso. El a djis pusha mi. El a djis dal e muraya. Nos tin hopi kaso na unda ku ki momento e ta kibra kos den kas pero e no ta mishi ku mi, e no ta dal mi. Dal e mesa, dal muraya, kibra porta. Eseinan ta hopi señalnan di e abuso físiko. Pakiko? Pa nos por komprendé un poko ta ku esei ta kuminsá generá miedu. Esei nos ta yam'el e intimidashon ku por yega na e agreshon físiko i mayoria lo por yega na esei. Dus pa nos komprondé esei i tambe e parti seksual. Hopi hende ta kere i nos ta wak ku ki momento ta bira un abuso seksual. No ta djis e momento ku nan ta forsa bo pa bo tene relashon. E ta e momento ku tambe ku bo ta hasi algu kontra bo boluntat. Den tur tipo di abuso. Algu ku bo ta hasi kontra bo boluntat i ku no ta laga bo sinti bon. Bo no kier tene relashon ku mi dor ku bo ta ku un otro persona. Sigur bo a bai sali kaba, dus bo no kier ta ku mi. Kuminsá kontrolá, kuminsá wak si bo tabata ku un otro persona. Menasá, si bo no ta ku mi, mi ta bai buska un otro persona. Dus tur esakinan ta konsiderá komo abuso seksual tambe. I tambe sigur ku e parti unda ku ta bin na e forsa tambe. Tambe dor ku bo ta mi kasá, bo ta mi pareha, bo tin ku drumi ku mi. Tur e partinan ki e intimidashonnan, e parti di e manipulashonnan pa bo hasi loke e otro persona kier, ta konsiderá komo abuso. Un kontrol eksesivo i e ta kuminsá un pasivo agresivo. Hopi, hopi, hopi interesante. Awo mi next pregunta lo ta manera ku Maria a kabi deskribí bo tin nan ta duna bo promé e miedo. Ami por papia pasobra mi a pasa dor di dje. Sí, mi ta wak e totally, dus ku bo nan ta duna bo e miedo i ku bo self esteem tambe ta wòrdu kibrá, no? Dus mane promé e ta bira un abuso verbal, dus ku mane mes ku bo ta dependé di e abusador. Anto despues esun, anto mi ta kere e ta bera, kada biaha bo ta keda duna ekskusa i despues ke bira físiko tambe bo ta keda duna, ah no, pero pasobra nan ta blame abo ta mes, no? Dus tin biaha nan ta bisa bo ta abo buska, p'esei mi a dal bo. Kosnan asina. I i semper nan ta bira ku e mane e karakter narsista ku mane ku ta abo mes a buska pa mi por a hasi bo tal tal daño. Anto ku riba dje ku nan ta hasiendo bo daño. Sigur ku si. Esaki nan ta den e momento ku algo ta sosodé, esaki no sea e parti di e manipulashon. Ya. Si mi a grita dor ku abo no a Cumpli cu mi. Si bo a yega lat, y por ta e semper a yega lat den tur cos, y e dia cu bo a yega lat, pa bo via mi ta yega lat un caminda, anto siendo cu bo por, e cosnan ki por sosode, pero ya pa e momento ey, pa bo via, mi a perde esaki, mi a perde tur e ora, mi no por a bay trabou na tempo, of bo no a cumpli cu mi afspraaknan cu nos tabata tin, e ta pa bo via, y nan ta bira un problema, por kibra a cos, e por cuminsa cu insultonan, tur eseynan. Den e parti físiko tambe nos ta haya diferente área den e kulpabilidat. Den tur e tiponan di abuso ku a wòrdu menshoná, tin e parti unda ku e semper e agresor ta kulpabilisá e víktima. Kon? Sí, bèrdat mi a dal bo, pero e kos ta ku bo sa masha bon ku mi no ta gusta bo grita mi, o mi sa bo sa masha bon ku bo no mester papia asina ku mi, bo a falta mi rèspèt. I bèrdat abo tambe ta buska. Despues ta bin e siguiente stap di e fase di unda ku nan ta pidi sòri. Despe ya, sòri mi no kier a hasi el, pero ya abo sa kon ami ta, abo sa ku mi ta rabia lihé. Anto esei ta krea i genera. Abo ta saka algo di mi. Sí, aha, bo ta saka, abo ta esun ku ta saka e malu di mi, bo ta saka e demonio di mi. Pero ami no ta asina. I paso mañana no por hasi manera nada un pasa. Tin kasonan tambe unda ku nan no ta mustra nada. Ya, ami no ta robes ta abo. Ami no hasi nada. I soiso e víktima ta spera un sòri, un despensa, paso nos ta spera esei. Claro. I esei, esei tambe ta karakterístikanan i e dañonan emoshonal ku e víktima ta krea den e relashon, sperando ku tin kambio. I mas kulpa nos ta generá, mas nos por keda den e relashon, kreando sierto apego, kodependensia, ku ta ya e parti mas sikológiko, ku ta hasi daño na nos selebro. Pasobra e maltrato ta konsiderá hopi, hopi erg. Sí, esei mi a lesa erover. Tur e tiponan di violensia, abusonan kinan por duna bo, ya, Manera ami mes a sufri despues di hopi anxiety ku panic attacks i depresion. Anto ora bo wak bon, e anxiety ta basically miedu. Anto kiko a genera miedu ta e momentonan aki traumatiko ku bo ta pasa den bo bida i ku por ta ku nunka bo no a tackle nan, no? Anto pero beside di esei e por kousa, dus e maltrato, abuso por kousa. depresion y e por causa hasta problemanan di curason, morto trempan, etc. Dus hopi mas leu. Anto um, desando over di esey bo ta wak cu cu e abuso ta um, algo um, cu eigenlijk no mester pasa. Anto ya awe mane mi ke bay sigui papia over di e parti di con e victina e victimanan por sigui busca ayudo of ki ora nan mester ripara, pero tambe mi ta kere ta importante pa esnan cu ta wak cu tambe pa e parti esun cu ta haci e abuso, pasobra e tambe tampoco no ta mentalmente stabil cu e ta causa e abusonan aki, anto nan tambe mester busca un tipo di ayudo e ora. Sigur cu si. Riba tur e maltratonan souiso tin daño. E persona cu ta agredi, dado momento tambe tabata un victima. Nos no ta nace agresivo. Nos ta nace bon. Tin cierto personanan cu por nace cu cierto malesanan mental, pero esey ta algo genetico, cu esey por haci causanan di cierto comportacionnan. Pero, normalmente, nos nos naturalesa Amor. Nos ta nace sano. Esey tambe ta bin di con nos a lanta, den ki omgeving, tur e traumanan cu por tin, cierto situacionnan cu cada persona lo sa lo lo pasa den. Y sigur cu si, cada persona cu tambe ta agredi tabata tin un storia su tras, cu tambe nan mester di ayudo. Na fundacion nos ta ofrece tambe E parti unda ku nos por duna e guia na e agresor, nos ta habri porta pa esaki, unda ku si tin entre otro kasonan di e pareha, si tin yu, nos ta purba di uni nan den e sentido pa komuniká mihó i mas pa e bienestar di e muchanan, di e menornan. Pakiko? Paso tambe mi no a menshoná awor i e momento aki ta bon pa mi menshoná ku nos ta papia tambe di otro violensia ku tin, ku ta violencia vicaria. E no ta hopi konosí, e no ta menshoná, pasobra kiko ta? Último añanan, 2017, 2018, esei a bin dilanti. Kiko esaki ta? E ta e parti unda ku den e pareha, entre ban pone e agresor, ban pone sea un tata, ku mayoria di biaha ta esei, nan ta hasi uso òf nan ta usa e muchanan pa hasi e víktima dolor. Ok, ya. Lo tin un kaso na Spaña último aña unda ku e tata pa hasi e mama daño a bai ku su yunan sekuestrá nan i a mata nan. I despues te ainda nan no ta haya e kurpa di e mener, dus ta suponé ku tambe a mata su mes. Tin hopi kasonan, foral na na paisnan grandi unda ku nos ta mira esei. E ta konsiderá komo bo ta usa e muchanan, sernan kerí, tambe bestianan. I i i ku bo ta usa esei pa hasi e víktima daño. Dus e persona aki, e mama ku e mener ki a mata su yunan, kon e por bai keda? I nan ta hasi konsiente pa hasi otro daño. Anto esei ta un violencia cu nos no ta papia di djele, anos tambe ta purbando awor aki nan pa trece mas informacion di esei paso e ta pasa. Mi tin diferente casonan cu nos por reconoce unda cu tin e violencia aki. Por ehempel, mi tin mi yu, e pareha tin su yu, mi no kier laga mi yu bay dokter, por ehempel. Si ta nan tin custodia comparti of algo, nan ta bisa bo no, mi no ta duna bo paspoort, bo no ta bay biaha cu bo yu pa dokter of algo. Nan ta cuminsa kita e derecho di e mucha, pero esaki tambe pa cu un cu e dul cu mama no por haci nada. Dus nan ta cuminsa usa e muchanan. Mi ta tin un caso cu cu bestia. Tin hopi hende cu ta love dogs. Claro, Of bestia, sí. nos bestia Mes ta con nos- yu. Nos, nos miembronan di famia. Anto e persona aki, e, e señora aki tabata na estado y e tabata tin su cachonan. Tabata tin dos, tres cacho. E, per, e agresor, den e caso aki, tabata maltraté físicamente, emocional, tur sorto di, di maltrato. Anto den e caso ei e tabata usa e cachonan, anto e tabata maltratá nan su dilanti. Si bo no lanta hasi kuminda pa mi, pakiko ta pasa? Tira e kachónan kontra flur. Anto e miedu ta asina grandi ku e tabata bisa dikon e tin ku dal e kachónan. Anto menasá nan tur ora ku e ta bai mata nan. Dus esei ta e tipo di violensia vikario ku tin. I nos ta haya e kasonan aki tambe. Sí, a mi pasa hasta di manera ku e, e miedo ei, of manera ku nan ta gaña bisa bo. Awor mi ta bai mi ta mata mi kurpa. Sí, esei ta manipulashon. Anto klaro, e ta generá e miedo ku pa mi kulpa e ta bai mata su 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 kurpa. Dus ami no por karga esei, nos kier purba yuda nan, nos kier bisa no, ami ta e kulpabel, dus ami no por karga ku esei. E ta un manipulashon i e ta tòg un menasa su tras ku oke, mi no ta bai hasi abo nada pero ami sí. Esei ta kai bou di e abuso emoshonal sikológiko. I ku e víktima ta keda ku dañonan sigur ku sí, esaki ta generá fuera di e salud mental, e salud físiko, preshon halto òf abou, e ta generá kanser. Okay. E ta e por generá problemanan di dus bo no por drumi bon, bo soño, ansiedat, Insomnio. strès, depreshon. I esei ta kuminsá bo autoestima souiso. Dus e parti unda ku bo ta sinti ku bo no ta bal nada. Bo ta morto den bida dado momento bo por yega di sinti esei. Anto mi ta usa un frase tambe ku mi a mi ora ku mi tin mi mi klientenan e ta un un manera ku bo por sinti bo ku nan a viola bo alma. E ta un dolor hopi asina profundo ku esunnan ku a pasa so sa. So ta komprondé. Dus esaki ta un punto ku hopi hende no por komprondé i tambe ta husga e víktima dikon bo a bai bèk. Kiko a hasi bo pa bo a bai bèk? Pasobra tin hopi persona ku ta bai bèk. Yes. Nos ta purba. Nos ta purba, nos ta bai bèk. No, e ta bai kambia e biaha aki. I tin biaha nos no sa dikon. Pero den nos sosiedat i ainda mundialmente e ta algu ku e ta asina kompleks ku hopi hende no por komprondé dikon un persona ku ta pasando den un maltrato ta bai bèk. Ami por splika. Por, hopi motibo. Sí, ami ta kere, e ta manera ku ku Maria ta bisa, bo no sa kiko e persona ta pasa den te ora bo pasa dor di dje. E ta e ta definitivamente asina ei i nos por husga, grita na banda, pero mi ta kere in a nutshell ku ami por splika, prome e persona ta kibra bo bo persona, dus verbalmente. Bo ta stop di ta bo mes. Aha, bo bo no ta bay sinti ku manera bo ta bisa bo no tin balor, anto ku letterlijk bo ta bay depende di e persona, anto meskos ku e ta e uniko ku bo tin ku keda hang na dje, anto e ta bira aunke ke ta hasi bo daño, no puntra kon, pero tòg bo ta sinti ku no, bo sa mi mi ke bay ban purba atrobe pasobra ta e ta e persona òf whatever. Pero biniendo bek awor riba e parti di e manipulashon, esaki ta pasa hopi i manera ku Maria ta bisa dus e parti kon e yama vikari? Vikario. Vikario. Mi konosé un persona ku ta pasando dor di dje i na unda e muchanan ta wòrdu poni eigenlijk e dupe, no? Ento bo no ta ripará e daño ku bo ta hasi e muchanan. Mi no sa si Maria ta into Netflix, pero siman pasá mi a kuminsá wak Dirty John. Mi no a wak. No. E ta hopi interesante pa e parti, e ta un true story. E tin eigenlijk dos storia, e parti di un di e Johnnan, na unda ku e persona basicamente in a nutshell, pa mi no konta hopi pa esnan ku no a wak. Un señora ku su kasá bai lag'é pa un otro persona, at the end a mata e hòmber i e kasá nobo. Dus e amante ku despues e hòmber a kasa kuné. I despues nan ta konta kon el a mat'é, pero Despues e muhé aki despues di añas nan a entrevist'é anto el a haya chèns pa bai kombersá kon e a wòrdu abusá. I despues e ora un psikoloog ta ta splika ku e persona a wòrdu totalmente kibrá. E nan a kita yunan for di dje, nan e hòmber no ta ta dun'é plaka, e hòmber ta ta gañ'é kada rato, pon'é sufri. Anto bo a el a kibra un e ta tin un e ta ta un alma kibrá kompletamente. Pero asina mes nan a haya guilty, pero despues nan ta ta puntra un par di e huesnan, y ta tin huesnan cu ta ta bisa eigenlijk e no mester a bay cera pasobra prome cu e e a mata e homber, e homber a mata e caba. Ke men e no tabata, e ta ta na bida pero ya e no ta ta ni su mes mas, pasobra asina hopi el a wòrdu abusa den diferente manera. Esei ta e dañonan psicológico asina erg cu un persona cu ta víctima por bira despues y por yega di haci esei. Hopi biaha nan ta bisa si, pero anto esaki e agresornan ta usa hopi bon, no? Den momento ku e víktima ya kaba a pèrdè su mes, a kuminsá a tuma sierto komportashonnan, e tin biaha igual ku e e agresor, entre otro bira yalurs, entre otro usa palabra malo, kual por ta por ta nunka bo no a hasié, anto e momento ei bo tambe ta kuminsá grita i asta yega di agredí. Pasobra e impotensia, e rabia, e dolor ku bo ta sinti por generá esei. Kual esei no ta hustifikabel, pero e momento ei e víktima no por sa otro, e no por dominá tur e emoshonnan i tur lokual ku el a pèrdè i ku e ta sinti e impotensia pa por bisa ta basta, dikon bo ta maltratá mi asina hopi? Anto eseinan ta usa hopi ku nan ta bira e situashon i bisa ta abo ta e agresivo, ta abo ta e loko, esei tambe ta palabranan abo no ta bon, bo tin ku buska ayuda, hopi biaha nan ta manda bo bai psikoloog, anto ora bo bisa nan bai psikoloog anan ta bon. No tin psikoloog ku por yuda nan pasobra anan no ta e problema, ta e otro persona ta e problema. Yes. Si, exactamente. Anto aki nan nos ta papia di sierto rasgonan di un narsisist. Narsisistnan ta no ta bai un psicologo y si nan bai esey ta pa nan por usa esey contra bo despues of pa nan siña. Sí, pasobra den nan mundo nan ta kere, of ya, mi ta kere den nan mundo, mi ta kere hopi hende, papiando awe ku un kolega di mi ku nos a bai un meeting, hopi hende efo ta kere ku ora bo bai un psicoloog ta pasobra bo ta weak, pasobra bo no ta, bo no tin forsa propio. Anto bo mester buska ayudo serka otro hende. Dus nan ta wak e komo un debilidat. Anto esei segun mi no ta asina. Anto esei ta un dje tabuna na Aruba ku eigenlijk nos di kliente rata purba tambe di kibra ku e ta oké pa bo buska un ayudo di psikologiko. Pasobra no ke men ku bo ta loko si bo ta bai un psikoloog. E ta ku simplemente bo no ta sinti bo bon, ku bo no ta bo mes òf algu a pasa bo, un trauma. I bo ke kombersá ku un persona ku a siña pa yuda bo den e áreanan ei. Sí, esei ta un di e tabunan ku tambe nos tin ku kibra. Esei ta nos salud mental mester ta na promé. E ta meskos ku tur hende tin un dòkter di kas, ami ta kere ku nos tur mester tin un psikoloog. Ok, esei eigenlijk un kolega di mi, mi no sa si e ta wak, pero si e ta wak Enrique. Mi kolega Enrique a bai Argentina, anto e ta ku mi na Argentina. E ta obligatorio. E ta obligatorio pa kada famia tin un psikologo. Anto bra E ta raro si bo no tin un psicólogo. Correcto. Anto e ta cumi esey ta full diferente. Ojalá nos por tin esey. Sí. Pa nos muchanan, pa nos mes, tur lugar nan mes, cada lugar di trabou mester tin un psicoloog. Pasobra no ta djis ora nos tin un trauma. No. Mi colega, mi colega e kinderpsicoloog semper ta bisa. Awor mi ta bay tuma su palabra na oor. Bo no mester bay un dentista, normalmente nos tin cu bay controla, normalmente nos tin cu bay haci nos check up. Pero nos bay dentista ya ora cu nos no por haci nada. Dus e psicoloog ta asina. Sí. Dus si nos por haci esey prome pa preveni y pa mehora of pa mantene nos salud mental sano, e ta hopi importante. Un psicoloog no ta pasobra nos ta loco. Nos tin cu kibra esey. Niun hende no ta loco. No. Anto esey ta haci cu anan ta haci kere cu anos ta loco, cu nos no ta bon, cu y si nos ta no ta bon, e ora ya caba anos no ta sirbi, nos, anto esey ta haci y ta e partinan unda cu nos autoestima, nos seguridad, tur eseynan nos ta cuminsa perde tiki tiki. Ok. Un pregunta. Maria ta kere un persona ku a dal bo un biaha por kambia òf bo tin ku kaba einan mes? E ta un bon pregunta. Esei un hende a manda puntra mi. Hopi bon pregunta. Ami ta kere ku un biaha e rèspèt no ta ei mas, nos tin ku para ketu. I nos no ta kambia niun hende. No. Corda esey. Den momento cu un persona a hisa man pa nos, tin señalnan di agresividad. Cu e persona no tin control riba su mes. Dus e por bolbe hacié. Ok. Awo un otro pregunta. Awo si nan bisa bo ku nan ta ta bou. Ok, bueno, mi tin e pregunta ku bin awor aki, pero Hopi bon, hopi bon. No, e pregunta ta bin ta awo si el a pasa ora ku nan ta bou influensia, anto nan ta bisa ku ta dor di e droga òf si ta dor di e alkohòl. Ok, esei ta un. Otro tremendo pregunta. Den, den nos, den e, e, e experiencia cu mi tin hopi biaha, nos ta haya cu ta ah, tin hopi influencia di alcohol, y substancianan, pero tambe tin adiccionnan. Pasobra nos ta papia di adiccionnan cu ta ah, droga, pero tambe nos tin cu papia di otro tipo di adiccionnan, entre otro ah, casino, wega. Tur e Wega. partinan ey cu tambe ta genera hopi emocionnan y agresividad. Ok? Dus, Ami ta bisa un persona, normalmente ora ku nan ta bisa esei ta un hustifikashon ku nos a siña, ah dor ku ta bebí ya. Alkohòl a hasi esei, ami no ta kere No den ta esei. ami te alkohòl, aha. Si bo bai bèk, ora ku nota ku alkohòl tin señalnan kaba di un komportashon tòg agresivo, sea verbal òf Por ta ya caba e ta cuminsa of tambe sin señalnan fisico. Cu e alcohol, ami ta bisa semper, e ta cumpli cu su funcion. Pero e alcohol no ta haci cu bo ta bira agresivo. Ta bo mesun comportacion y si tin un alcohol e por e por crece e parti di bo agresividad, pero esey no no ta hustifica esey. Mayoria di abuso cu ta yega cerca boso ta un por tin un porcentahe si mayoria ta bou di un substancia of tin hende cu ta sober sober y toch ta haci hende daño. E e porcentahe precies awor aki nan mi no tin nele pero si nos tin cifranan di cuanto persona por ta ta acerca cu e agresor tin ta bou di influencia of ta un persona cu tin un problema di alcoholismo of tin un persona cu tin un problema di adiccion di droga of otro. Y e ta mas halto entre E ta, e ta toch, e no ta hopi halto, No? pero sí lo mi por tene esei na cuenta y mi lo por duna bo e porcentahe cu mi por sa aki. Y Ke e men cifra mi lo tin- tene den mi cabeza awor aki. Ke men tin hende ta causa abuso haciendo cu toch nan ta bon Sí, bon. y bo sa kico ta pasa cu ora cu nos ta den e gesprek, no? Esei ta e pregunta cu tambe ta bin dilanti, pero e tabata bou di influencia di alcohol of droga. Mi di ok. Pero ban pensa, cuanto biaha e ta bebe? Tur dia, por ehempel. Cada weekend of cada luna. Kiko ta pasa ku den momento ku ya bo sa ku e persona aki ta bai bebe, bo sa kaba kiko ta bin despues. Bo sa ku ora e bin bek, kiko ta spera bo. Anto esei ta e kosnan ku ta bin dilanti. Tambe ku mi ta puntra nan, ok, ora ku e no ta bou di influensia di alkohòl, manera mi a bisa wori, tin ku bai rekonosé ku ken e persona aki ta i kon su kondukta ta. Kon e ta aktua, kon su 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 manera di trata bo ta. Anto akinan mi ta bisa nos no por hustifiká si ta alkohòl òf algu. Pasobra den dado kaso ku no ta bou di influensia di alkohòl kualkier kos ku pasa por da lo mesa. Dus esaki ta e kosnan ku nos tambe ta purba di informá, konsientisá ku ban rekonosé mihó e tipo di abusonan. Ku ken nos ta? Ya. Awo un otro ku a bin ta bisa praktikamente si un hende ku ta abusá di bo ke men no ta stima bo. Bon pregunta. A ber loke puntra kiko boso ta ta pensa? Kiko ta amor? Kiko ta amor pa nos? Amor, well, segun ami algo hopi bunita. Amor pa mi ta kuida otro, stima otro, respetá otro. I i si ami bai patras di esei mi no lo kere ku e persona ta stima bo si e ta dal bo. Pasobra por ta nan ta dal bo i bisa bo pero mi ta stima bo. Claro, claro. Esei ta algo ku ku ora bon. Esaki ta algo di nos tur, nos kultura. Preguntanan, anto si ta preguntanan ku nos sa no pero e ta stima mi tòg. El a kumpra flor pa mi, el a regala mi un auto. Ora bon, nos a siña esaki di ki tempu? Nos a siñando esaki generashon pa generashon pasobra nan tabata dal nos. Sí, con Wela, faha. wela, bisawela, kiko, nan ta suta nos, pero e ta pa bo bon. Mi ta dal bo, e ta pa bo bon. Mi ta dal mi yu, pero mi ta stim'é. Pero kiko ta amor? Ja. Ami ta pensa pa e kontesta aki, e ta individualmente, pero sigur, sigur, amor ta algo bonita. Amor no ta hasi doló. dolor. Nos herbi se pareu. Nos, nos ta bai hasi, nos ta bai hasi. Amor no ta dolor. Una bes ku bo ta sinti bo ku bo no ta felis, una bes bo ta sinti bo ku e ta hasi dolor, tin algu ku no ta bon. Klaro ku den tur relashonnan tin kosnan ku por pasa, pero anto einan ta una ku nos tin ku wak kon e ta. Una bes ku nos ta kuminsá sinti ku nos no ta nos mes, una bes nos kuminsá sinti ku mi no tin bos, una bes nos ta kuminsá sinti ku mi ta biba tristu, mi ta biba infelis. Esei ta amor? Esei ta e bida ku bo ke hiba. Esei ta e bida ku ami kier hiba. I Delante hopi biaha pio si bo tin yunan, no? Korekto. I hopi biaha nos ta puntra nos mes, esaki mi meresé? Ja. Pakiko ami? Anto era nos a kuminsá bisa, pakiko ami no ta hasi algu i kuminsá para pa mi mes. Ja. I atrobe den e, e, e relashon si tin e muchanan rond, e muchanan tambe e ora ta bin sufri di wak e Sigur. mayornan abusivo, sin Sigur tata ku ta si. dal. I bo no sa kiko e ora nan por heredá, no? Mi ta kere nan por heredá por ta e bon den e sentido ku nan ta bisa ku nunka nan lo bai hasi algo asina, Of tin otro ku ta kere ku ta esei ta e aktitut ku nan mester tin, anto nan ta heredá esei bai Sí, nos kuné ta den sigui repetí e futuro. mesun, e mesun patronchi. Anto p'esei, tin biaha mi ta puntra mi mes, violencia lo kaba? Si nos ta sigui ripití, si nos ta sigui siña esaki na nos muchanan. Ami ta kere, bo mester ègt, awe un un kolega tin mi, ke mesun kolega dje ora, mucha muhé a bisa mi, tin un palabra ku ta bisa speak up, no? Anto speak up, anto bra no tene miedo, aunke si ami ta mes ta sufri di anxiety, anto pero no tene miedo di bisa e bèrdat. Anto hopi biaha bo ta wak ku e bèrdat ta wòrdu skondí, anto e malu ta take over. Pero nos ku sa e bèrdat, nos no mester tin miedo pasobra e bèrdat ta e bèrdat. Anto Eigenlijk e personanan ku ta hasi abuso, nan tin ku wòrdu tresí delanti en topa hendenan wak bo sa wak kon. Sigur. Anto e mi ta duna un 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 ban bisa e parti na nos social media. Ja. Ku hopi tin un tempo pa awo, mi ta kora presis ta pero un par di aña pa awo, nan ta saka e notisia i nan ta bisa tal persona a maltratá su pareha i nan ta saka potrèt, nan ta saka e agresor. Pero tin ora mi ta puntra mi mes esei lo stòp? Dus, pero esaki ta algo hopi bon pa kuminsá kita maskaranan. E masnan ku hopi hende ta bisti. Nos tur ta kana ku nan. Un víktima ta kana ku un mas bistí 24 shete. Pasobra Por nos ta ta smile sali, ta ko. nos por make-up, masha bunita, pero paden kon nos ta. Ja. Bo ta felis ku e pareha ku bo tin, pero bo ta wantando, bo ta yega bo trabou kon bai, bon. Pero niun hende no sa por ta kiko bo tin aden. Kon pa drumi, si bo wordo maltratá por ta e promé anochi, anto bo tin ku lanta bai trabou hasi manera nada un pas. No ta bèrdat? Yes. E agresor, tin diferente tipo di agresor, e agresornan pasivo, esun ku ta involukrá, ku nan ta ban bisa konosí den sosiedat, tin esunnan ku ta gewoon ta hiba un bida normal, ku nan ta maltratá nan pareha. Nan ta yega i porta paden, nan ta otro. Dilanti hende, nan ta e mihó tata, e mihó kasá, e mihó pareha di mundu. Anto esei tambe ta krea un impotensia i un rabia den e víktima. Pasobra kiko ta pasa ku den momento ora ku bo bai papia, hopi biaha bo ta expect pa hende kere bo. I esei no ta sosodé. No. Pasobra e, pero e prestashon di hende i si ti, i si e tin un posishon ta pió. Pero esei no por stroba ku bo ta papia. E bèrdat. I no tene miedu ku esei. Ken ku ta, ken ku ta e agresor òf si bo ta den un relashon aktualmente ku bo ta ku un persona ku ta abusá di bo, ku ta maltratá bo, no tin miedu di nada di esei. E bèrdat mester sali na kla i bo por papia. Abo ta e úniko ku por hasi esei. Juist. Sí, no, mi ta kere Sí, mi ta kere e problema na Aruba ta ku e ta nos ta un komunidat chikito, anto hopi hende konosé otro. Anto ora ku bo bai bisa algo ku algo ku a pasa bo, anto manera ku Maria ta bisa tin hende ta bai kere bo i tin hende ku no ta bai kere bo. Anto tin biaha tin hende ta bai tuma parti pa e agresor. Sigur. Anto esei tambe manera mi ta bisa E no ke men ku si e persona hasi un otro persona daño bo no ta bai ta su friend, pero bo no por bai apoy'é den lokual ke el a hasi. Bo tin ku lag'é sa ku hey lokual ku bo a hasi ku Maureen òf ku Maria no tabata lo korekto, pero mi ta ei pa bo. Pero no bai tuma parti asina Maureen Maria ta gaña lokual ku nan a bisa. Anto esei paso e ora nunka bo no ta bai laga e persona kambia i pa bira un mihor vershon di su mes i e no ta bai siña pa madurá tampoko. Dus mi ta kere ku ya. Hopi hende ta famia di otro, konosí di otro. Pero si bo konosé un persona ku ta hasiendo un tipo di abuso, e ta bon pa bo djis bo sa para keto anto bisa e persona bo sa esei lokual ku bo ta hasiendo no ta korekto, no ta asina bo mester trata Maria. Sigur ku si, wak. Esei ta un parti di sosiedat. Pero kòrda bon ku kada individuo, kada persona, nos tin diferente hende rond di nos. Ya. Nos tin un grupo ku por ta ei pa nos 100%, inkondishonal, ta kere den nos, ta konfia den nos i ta ei pa nos. Den kiko ku pasa. Tin otro grupo ku t'ei, pero nan ta por ta den un momento di un problema, un situacion, nan ta bay bira lomba pa nos, mi no ke tende, mi no kier sa, ta bo problema y hasta huzga nos. Juist. Tin otro cu por ta nan kier yuda, pero nan no sa con. Ja. Of dado momento, esaki no ta mi problema, mi ta hala atras. Ja. Y nan por keda neutral. Ni A ni B. Pero tin otro grupo ku por hasi ku ta esun ku ta bai kuminsá husgá bo, ataká bo i tambe e ta fortalesé e violensia di bo agresor. Dus akinan nos mester selektá e gruponan aki. I una bes mas, kiko nos ta bai aseptá pa nos? Kua ta e personanan ku nos kier den nos bida? Korekto. Anto e ta keda na nos. Sí, pasobra at the end manera ami tin un yu muhé, e tin diesnuebe aña, anto at the end mi no ke pa mi yu muhé pasa den lokual ku mi a pasa, sigur ku no. I tambe pa un hende, bo sa, òf pa anybody, pa ningun hende eigenlijk pasa mas den ningun tipo di abuso. Anto ya mi sa ku esei ta imposibel pasobra mi no tin man den kada kas, pero ku e personanan tambe ku ta hasi abuso por hasi un self aware, un check, un self check di nan mes, anto buska un ayudo. E no ta oké pa ta grita, e no ta oké pa bo ta dal un persona, e no ta oké pa manipulá. Dus hasi un self check anto wak, pero mi no sa kon leu esei lo bai, pasobra mi no sa si nan lo acepta esei. Ta un bon, Pero, esei ta otro tópiko i ta Nos lo hopi keda aki un amplio, ora e ainda ta ta hopi kombersá. amplio, pero sí nos por agregá kaba. Ku ora bon, e ta algu individual. Tin sierto di e personanan ku ta agresor ku ta hopi difísil pa nan por aseptá esei. Ja. Mayoria sa kiko nan ta hasi. Nan sa ku nan ta hasi daño. Nan sa ku nan por a hurt bo. Nan sa. Pero e mesun mentalidat of algun daño sikológiko ku nan tambe por tin, e kontrol di rabia ku ta unu ku nan no sa manehá esaki, e aseptashon i tambe e manera ku si semper nan a biba den esei kon nan por hasi otro. Pero nan ta sinti kontento ora nan ta hasi el. Mi no ta bisa ku nan por sinti kontento, pero nan sa. Pero tambe, si nos ta papia di bambisa di un narsisista, Ja. esei ta algo ku por genera sierto, nos ta bisa nos ta duna nan e, e, e parti bon di nos, anto pa nan esei ta algo ku E fuel. E, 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 sí, e kombustibel e ku E nan fuel pa mester pa nan. nan por, bo sa, pa nan por sinti ku nan tin kontrol. Paso 99% mi por bisa si ku nan ta personanan hopi insigur ku hopi dañonan emoshonal, ku hopi bashí i ku por ta ku en bèrdat nan no sa ni kiko ta amor. Nan Nan ta falta amor. karesé di eseinan, di e balornan, di e e e e bunita di kiko ta un amor di un famia. Anto esei tambe por hasi, i mi no ta bisa ku ta tur, mi no kier generalisá, Pero pero e si por. Tin diferente kasonan ku esaki ta presentá. Dus Ja. e ta hopi amplio, si nos ta papia di ku tin algun malesa mental, dus tur esei nan, pero e ta I hopi e ta amplio. make sense pasobra si bo mes no tin amor, kon bo por duna amor? Dus at the end si e ta ta falta di amor, e ora e tampoko no por duna amor na e E pareha. regulashon di emoshon, si nan a siña e persona aki kon pa regulá su emoshon. Ja. Si semper mi wak ku mi tata a dal mi mama, esei no ke mi ku mi tin ku lanta i dal mi mama, pero tin hopi kasonan ku esaki ta ripití. Jammer genoeg. Tin biaha i tin biaha nos ta wak tambe den e víktima ku a pasa den e violensia doméstiko ora ke tabata mucha, anto e ta bisa, ami hamas i nunka lo laga un hòmber dal mi, hamas i nunka lo mi permití esei pasa. I kiko ta pasa? Mi ta bin end up den un relashon abusivo. Hopi kos den bida ku nos no ta skohe p'e. Hopi cos den bida nos ta bisa, ami nunca no lo sufri di depresion, ami nunca no lo laga un homber touch mi. Ora yega na nos, e ora nos ta bisa, el a yega, con mi ta haci esaki? P'esey, semper, ami semper ta usa e palabra aki na nan pa nos tur, no husga, ban yuda, ban comprende, ban tin e empatia, pasobra e personanan cu ta agresor no tin empatia. No, nan no tin. Y nan ta busca net e personanan cu tin hopi empatia, pasobra nan sa cu e personanan ey ta den nan wowo, nan ta swak, anto esey ta e locual cu nan ta gusta y nan por kou y hunga cu nan con cu nan kier, no? Si, dus e ta e ta hopi amplio. E abusonan ki ta diferente forma ta crea daño. Mi no kier laga e e espacio habri pa tog bisa cu e muchanan ta keda victima directo. Un par di tempo atras nan tabata bisa no, dor ku muchanan ta den kamber of muchanan no ta skucha e e diskushon of esei e muchanan no tin daño. E ta esei no ta bèrdat. E muchanan ta sinti tur Nan ta sinti. Di tempo ku ya kaba nan ta den nos barika, so nan ku ta mama, ya kaba nan a sinti nan ta kuminsá krea daño. Den momento ku nan ta mira, nan ta skucha, tambe ta e daño. Dus nan ta keda víktima direkto i semper e ta konsehabel, e ta e ta e ta rekomendá pa e muchanan ki i mama tambe buska ayuda. Tur hende ku a pasa den violensia doméstiko mester di un ayuda. Apesar ku nos ta bisa nos ta sinti nos bon, nos ta kla, pero e ta laga hopi daño nan. Ja. Wel, e un ora a pasa asina lihé, Maria. I ainda nos no ta kla. No, no. Pero esei ta next. Bai bisa Jeff nos ta keda un ora mas. Esei ta e siguiente. E No. tópiko ta hopi amplio. E ta, e ta, e ta un tópiko hopi interesante, i mi ta sigur e ta mas komun ku hopi ta kere. Sigur. Hopi ku no ta bin delanti. Ami mes a tarda hopi añas pa por a sali padilanti i papia. Tur lokual ku Maria ta bisa ta bèrdat, e bèrgwensa. Bo ta sinti asta bèrgwensa aunke ta e ta hasi daño, pero abo ta sinti bèrgwensa di bin papia over. Anto despues bo ta bisa, pero ami no mester tin bèrgwensa, ta e mester tin bèrgwensa ke ta dal hende. Ami ta e víktima. Anto pero tur e tempo, bo sa nan ta hasi es reverse psychology ku bo ku abo ta e fout. Anto e ta increibel, pero bèrdat. I i e daño ku e ta laga atras ta hopi enorme ku ku e ta tuma tempo òf por ta hamas bo sa e dañonan, e traumanan no ta sali for di bo. P'esei ta hopi importante pasobra wak nunka nos no por bai bek. Víktimanan ku a sali di maltrato, nunka nos por bai kambia esei. Esei a pasa i esei nunka nos por bai kit'é. E ta yega na e momento ku nos ta keda ku heridanan, pero e heridanan mester sana. Pero kon nos ta bai sana nan? Nos ta djis, meskos ku ora ku nos kai, ah ya ma lanta ma kai, pero bo a trat'é. Nos a trat'é, nos a bisa, nos ta sigui, pero nos no a ègt traha riba e heridanan ei. Dus p'esei ta hopi rekomendabel pa di momento ku si bo ta òf bo a sali den un relashon abusivo, buska e ayudo. Pasobra esei nos no por bai kit'é pasobra ta parti di nos bida. Pa un motibu òf otro a nos a pasa den esei. Pero sí e ta rekomendabel pa den momento ku bo sali of i tambe ku bo ta den dje ku bo no sa kon pa sali, buska ayudo. Buska ayudo. Sigur ku si. Sí, esei ta hopi importante, buska ayudo. Aunke manera Maria bisa si bo no ta ni den e relashon mas, pero tòg na e momento ei por ta bo ta sinti bo bon, pero asina mes buska un ayudo, anto ku pa bo por sana bo mes kompletamente. I si tambe bo ta den un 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 relashon abusivo den un di e topikonan ku nos a kabi papia òf buska ayudo. Boso tin boso number di telefon? Sigur. Den nos ofisina ta 583 5400 pa number di emergensia. Den kaso ku bo ta den peligro òf den kaso ku dado momento bo ta bisa mi ke sali for di kas, mi no por mas ku esaki ta 567 16 70. 5, 6, 7, 1, 6, 7, 0. Ok. Masha, masha danki un bes mas. Mi no sa si um, Maria tin un último um, recomendacion, un último... Sigur. Pa tur hende ku ta pasando den abuso, sea hende muher, sea hende homber, sea hobennan. Busca ayudo o no keda keto si por ta bo no bo no ta yega asina of pa e motibo cu ta berguensa of kico cu por pasa den momento e momento ey busca un persona di confiansa ban cuminsa papia bo no ta bo so keremi y no ban huzga ban Komprondé, ban ta un tiki mas kompashon i empatia. Den tur nos podcastnan, at the end, e kompashon, e empatia ta bin delanti ku nos mester tin pa otro, huzga ménos i yuda mas. Wèl, ami kier a bisa tambe danki na Soppy Max, sigur na Swing Masters i tambe Credits pa ta hasi e podcastnan aki posibel. Danki na Maria ku a tuma e invitacion cu nos a haci na su persona representando fundacion y ami kier bisa djis bo no merece miedo den bo bida, bo merece amor. Y si bo no ta hayendo e amor, no, e no ta bon. Core. Core. No, busca ayudo. Mi ta kere bida ta tin biaha cortico. Nos merece pa biba feliz y trankil. Mi ta kere cu un paz mental I ku literalmente nos no mester bisti un maskara pa gaña di ta felis, pero ku literalmente ora bo ta smile e ta algu genuino i ku paden bo por tin amor i bo ta sinti bo trankil sin miedo. Anto esei ta un bida mi ta kere ku nos tur meresé. Sigur. Nos salud mental ta hopi importante. Sí. Masha danki pa a sintonisá nos atrobe di Cliente Dat Respaldo ku un otro podcast. I nos ta warda boso aki dos siman pa un otro tópiko interesante. Danki i un felis anochi. Chao, chao. Chao, chao.